So my recording is started. Fine. So लास्ट क्लास में हम लोगों ने दिस इज टू बी एंड नॉट टू बी और स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग देख ली थी, और हम इसका क्विक रिव्यू देखते हैं। मैं इसकी ये सारी जो नोटबुक्स हैं मैं गिटहब पे चढ़ा दूंगा, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि हमारे सब्जेक्ट के हिसाब से हम लोगों को जिस चीज़ जगह पे जाना है उसके लिए मुझको आपको पांडास नंपाई ख़त्म करवा के फिर उसका इम्प्लीमेंटेशन करवाना पड़ेगा। इवन वी हैव टू गो फॉर दिस इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मल्टीपल रिग्रेशन एंड मल्टी वेरिएट रिग्रेशन एंड सो ऑन। सो अगर आप बोलें तो हम एक्स्ट्रा क्लासेस लेके इसको कवर कर सकते हैं राइट फ्रॉम नेक्स्ट, इफ़ यू आर कंफर्टेबल। उसकी अटेंडेंस काउंट नहीं करूंगा, बस आई लाइक टू कंप्लीट माय सिलेबस एज अर्ली एज पॉसिबल सो दैट वी कैन इम्प्लीमेंट जो हम लोग पढ़ रहे हैं उसको इम्प्लीमेंट करना है। आर यू कंफर्टेबल बिल्कुल फॉर सर। दैट? या थैंक यू। यस सर। Yes, sir. Yes, sir. Okay, fine. Yes, sir. So okay, thank you. So in the last classes we completed this formatting and this format function over there, so that is being used for formatting the string commands then, and we are having some places, and we can either put places or we can use them by names or by indexing and so on. So this has been completed. This is to be and not to be and so on. Let's say now I am taking the values right from the list. So in case of list, let's say this is my full name, so this full name is my Abhishek. So we are having 3 items available for this. So this is Abhishek, second is Singh, and third one is Rathod. So I like to take only the last name, so or the second value. So I'm just taking the second value of that is the third item. So this is my third item, so I want to take the third item from this list. So just I'm putting here is this is name equals to, so this name, so this is name, this is just an placeholder over here. So this is an placeholder that gives a value of name of 2. So what is the name of 2? So it is the name. So name is just an full name. So what it does, it copies a whole list. So this is my list. So this is just an equals to, so it copies the full list into your name. So when I am using is equals to sign, it means that this name also points this location. It doesn't make a new list over here. Instead what it can do is name just point that memory location. So fine. So this is name. Name contains again the values Abhishek, Singh, and the Rathod. So I am just printing the second value. So I am just using the value. So I am using some indexing type of technique over here. So I am just putting this is name 2. So I'll get value of Dr. Rathod. Then again using the values. So this is my value. So I am just putting you using values. So this is the number is then num. So num is again an placeholder over here. So this num is defined over here. So this is my num. So I am putting the value of 42 in the num. So 42 has been replaced. 42 replaces num here. So this is the number 42 again. So I like to use an let's say this 42 is an integer value. So I like to use this as an floating value. So I will use a colon then f sign. So it signifies that it is an floating value. So this is being called as called over here is 42.0000 over here. Now by default it contains value of 6 values after precision or after decimal. So I like to limit the number of decimal values after decimal or precision values. So I put that dot 3. So what it signifies? It signifies that we are calculating up to precision level 3. So this is a precision level 3. So we are using 000. So this it signifies that we are using a floating value. So this is a floating value at f signifies the floating value, and 0.3 reflects 3 level of significance over here. So for this is 42.000, while by default its value is 42.0000000. So 6 zeros are available. Now I like to calculate the binary number of this. So I'll use, instead of f, I like to use b over here. So this is an 1000. So this is 8 is represented as 1000 in your binary. So this is my binary number. So you can use any of the format. So I'm going for some quick values. So these are some different characteristics are available. So if you like to get all those values, just download my video and pause it and इसकी values आप लिख लीजिएगा. Fine. Now I like to get the width of the value. So let's say I am using a placeholder num over here. So num, then colon, then 10. So what it signifies that, so we are aligning our values right aligned. So we are going for right alignment. So what it does is it does
10 spaces over here, so I am having total space is 10, so I am using this 10 over here, so it reflects you are having a 10 spaces for printing your output, and for your 10th value, the num is replaced, num is put it on this third value, so sorry, 3 over here. So what it does, so it has 9 blank cells, then we are having a 3. Now similarly, when we are going for string over here, so because string is by default right aligned, so it does not make any changes over here, so it takes only Abhishek, and two values are remaining over here. So this is, you can see that we are having 2 spaces over here, and right, you can check either we are having 9 spaces over here. So this is our values. So by default string, this formatting does not works on your string values, because this is string is always in right aligned, while your number are the left aligned. So what we are doing is that we are making it to right aligned. So width is 10, and by default the number is right aligned. So what we are trying to do is we are converting it to right aligned. So we are having 9 spaces available over here. Now let's say I want to take only 10 values. So by default I am having a string which is of this is of 8, and this 8, 9, 10, 11, 12. I suppose I am, my name spelling is of 23 or 24 characters, I don't know, but yeah. So I'm, when I'm limiting the 10 character, it does not make any changes, because this string contains more than 10 values, so it will not reflect any changes. Now I had implemented this pi in the last classes. So what we are trying to do is, then we like to print this pi value. So I'm putting this pi again. I am putting this pi value. So this pi value has been called right from your math.py. So this is from math import pi. So this is from math imported pi over here. So just I'm again using a placeholder. Its name is again pi. So this is pi is equals to pi. So what it gives is 3.414296 and so on. Now I am here. I am putting this pi over here. So this is my placeholder holder over here. Then I'm using 10 spaces for this right aligning. So we are having 10 spaces over here. Now I'm using 3 point of precision for floating point. So I am using 3 point of precision over here. So it rejects all strings after 4th values and so on for your pi value. So it contains only 3.142. So remaining spaces available here are only 5 values, because this is 1, this is 2, this is 3, this is decimal is 4, and this 3 is 3 is the 5th value. So we are having 5 spaces available over here. So this is just an some printing options available. Now again I am getting only the, I am limiting this string. So I am using 10 spaces for this. Now I am limiting this string by only selecting 8 characters. So what can I do is that I am just putting 0.8 over here. Now here I am selecting over 3 values. So I'll put 0.3 over here. Now I'm just want to select only 8 characters over here. So I am using dot 8 with the name. So name colon dot 8 reflects your only first 8 digit over here. So it will give you Abhishek over here. So this is fine. First 8 digits characters over here. So I am selecting over only 8 characters here. Now I am again applying both this. So this is a 10 value and 10 spaces available. Then I am limiting 0.8. So this is again 0.8. So this is it gives me a value of Abhishek, and then we are having 2 spaces available here. So it allocates 10 spaces for this 10. So this 10 gives you 8 spaces, sorry, 10 spaces, and I am selecting 8 characters right from this. So we are having remaining 2 items, 2 spaces available here. Now in addition to that, let's say uh, these values are usually represented as an null spaces or white spaces. So instead of putting null spaces, because it can affect our calculation, what we can do is that we can pad zero padding. We can pad some values. So the popular technique is to add 0 or 0 padding is been applied for, so that the mathematical calculation will not change. So what we are trying to do is we'll padding 10 value, padding 0 values. So what we can do is that this is 0.2
2f, it signifies what? It signifies this point 2f signifies that floating value with precision value of 2. So this is a floating value with precision of 2. Then it gives some 10 spaces over here. So this is my 10 spaces over here. So I am having this 10 spaces allocated for here. Then I am, so this is 10, this 10 reflects your 10 spaces. Now this 0, this column 0 reflects this column 0 reflects and 0 padding. So the remaining white spaces is being replaced by this 0 padding over here. So this is how we can go for adding 0 padding. Instead, what you can do is that you can add another values, like you can add a, b and c. We'll take all these values in the next 2 or 3 course. Now then what we are going to do is that we are going from alignment. So this is my alignment, this is left align. So this symbol, this is less than symbol, is used for left alignment. This greater than symbol is used for right alignment, and this इसको क्या बोलते हैं यार, मुझको भी नहीं पता. This is power symbol reflects in your center alignment. Sir, So cap. okay, fine, cap मैं भूल गया. Thank you. So first, so this is 0. So what I am trying to do is I am putting the values over here. So I am padding 0 values. No, I am not padding 0 values. I am just using 0. This is represent nothing. So I am just using this pi over here. So pi is being replaced by 0th value, because what this runtime disconnected due to my screen is visible to you, na? Yes, sir. Yes, sir. Okay, Yes, okay, sir. fine. So what this 0 reflects over here, ये क्या बताता है आपको? यहाँ पर अभी मैंने कॉलन के बाद अगर 0 लगाया था, तो दिस 0 रिफ्लेक्ट्स पैडिंग. ये कॉलन के पहले वाला 0 क्या दिखाएगा हमको? दिस, एनी आंसर? नो, फाइन. सो ये कॉलन के पहले वाला 0 जो हमको रिफ्लेक्ट कर रहा है, दिस इज द पोजीशन that is being passed to your format over here. So this is the first parameter right from this format command. अगर हमारे पास यहाँ और कुछ होता तो मैं यहाँ कॉमा लगा के, let's say this is my pi, this is my pi, यहाँ कॉमा लगा के दूसरा यूज करता, तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ 1 करता तो यहाँ पर मेरे पास 3 आता. फाइन. सो दिस इज व्हाट अ 0 रिफ्लेक्स, जो हमारे पास बेसिक था. फाइन. सो again I am going from the left alignment. So I am using left alignment for this 10 spaces available here, and we are having a 2 degree of precision for floating point. So this is 3.14. So this is my 3.14. Now I am going for the right alignment. So sorry, for the center alignment. So we are having 10 spaces available over here. So you can see this is our 10 spaces available here, and we are aligning our data into the center position. So this cap reflects your center positioning or center alignment. So this is been placed in the center of this 10 spaces available here. So we are having few spaces over here and few spaces over here. Now, so हमारे पास कितने आ रहे हैं? 4. So we are having 3 spaces available here, and we are having 3 spaces available here. We can calculate. Let's say this 3 is first space, this point is second space, and this 1 is third space. Again, this point is first space, second and third. So we can have this 3 spaces right on the both side, and this is a string of 4 places. Now we are going from the right alignment. So I can use this greater than sign before this 10. So it allocates this 10 allocates this 10 allocates 10 spaces with 2 degree of precision. So this is 2 degree of precision for which value? For this first value of the parameter of format. So what is the value of first parameter of format is pi. So this is my pi, and so pi is converted to 3.14296 and so on. So this is 3.14 because I am taking 2 degree of precision over here, and this is a right aligned. Why? Because I am using this greater than sign over here. So this is how we can go for left alignment, right alignment, and the center alignment. Again, going for the string. So I am putting my string over here. So this is name is the some placeholder. So when we are having some numerical value, we can use indexing position. This is 0, 1, and 2 and so on. Instead, when I am using a placeholder here, either I can use 0 over here, and I can remove this name by just, and this is string. So this is name with a placeholder a
देन सेंटर स्पेसिंग। सो इसके पहले हमने अभी ये स्पेस, हमने ये चीज़ अभी यूज़ नहीं करी थी, हमने यहाँ सेंटर स्पेस के पहले कुछ यूज़ नहीं करा था, हमने ग्रेटर देन या लेस देन साइन के पहले यूज़ नहीं करा था। तो बाय डिफॉल्ट इसने क्या करा, 10 स्पेस मेरे को अलाइन कर दी, तो दिस इज माई 10 स्पेस बिकॉज दिस अभिषेक इज ऑफ 8 कैरेक्टर्स। नाउ आई एम पैडिंग ए टू दिस स्ट्रिंग। सो अगर ये सेंटर अलाइन है तो मेरे पास क्या होगा, व्हाइट स्पेसेस को ये ए से रिप्लेस कर देगा, तो एक ए मेरा इस तरफ आ जाएगा, एक मेरा ए इस तरफ आ जाएगा, क्योंकि बाय डिफॉल्ट अगर मैं ए यूज नहीं करता तो एक स्पेस मेरे पास यहाँ खाली मिलता, एक स्पेस मेरे पास यहाँ खाली मिलता, उस खाली स्पेस को इट इज ए रिप्लेसेस दैट व्हाइट स्पेस ओवर हियर। नाउ आई एम गोइंग फॉर द right alignment. So this is my right alignment. So this is my string is the right alignment, and I padded A on the left side of my string. Then I'm going for, again, let's say I'm allocating only 6 spaces, and then we are going for right alignment. So because my string is of size 8 string, so we don't have any option, so we cannot put A into this string. So is it fine? Any problem till now? सर वो 6 वाला समझा दीजिए, 6 में ये वाला फाइन। हाँ सर। ओके, पीछे बच्चे को चुप करवा लो। सो फाइन। सो इसने क्या बोला कि 6 स्पेसेस मुझको देनी है, तो मैंने 6 स्पेसेस देनी है, पर मेरी स्ट्रिंग कितनी है, 10 स्पेसेस की है, तो मेरे पास वाइट स्पेस आ रहा है, नहीं आ रहा। जब मेरे पास वाइट स्पेसेस नहीं आ रहा तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। हाँ, अगर मेरे को इस स्ट्रिंग को काटना होता तो मैं क्या करता, यहाँ पे 6 से 6 लगाता या 6.4 लगाता। लेट्स से अगर ये चलता है, सो उसके बाद मेरे को ये ऑप्शंस देता, वेट वी कैन वेट फॉर, या तो अगर मैंने 0.4 लगाया इसके बाद, सो ये 0.4 क्या बता रहा है कि मैंने सिर्फ 4 कैरेक्टर्स उसमें से उठाए और उसके आगे की वैल्यूज फिर मैंने पैड कर दिए, क्योंकि बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू मेरी 6 से ज़्यादा थी, सो ये हमारे साथ काम नहीं कर पा रहा था। Fine? Is it fine? Okay. Yes, sir. Now again, instead of having Sir. some yeah. सर जब भी हम डेसिमल लगाएंगे तो मतलब जितना हमने जो स्ट्रिंग लिए उसमें से डेसिमल के बाद जितनी वैल्यू लिखी है वो नहीं, इंडेक्स वाले। wait. When I'm going for this f, so f reflects your floating point. Fine. So जब f पर हम जा रहे हैं तो डेसिमल के बाद कितनी वैल्यू ले रहा है। अगर मेरे पास एग्जैक्टली स्ट्रिंग है, तो स्ट्रिंग में तो मेरे पास डेसिमल कुछ आता ही नहीं है, या नंबर में मेरे पास कुछ स्ट्रिंग आता नहीं है, तब मैं क्या करूंगा, मैं उसमें से टॉप, जैसे मेरे पास स्ट्रिंग है तो स्ट्रिंग में अगर मैं यहाँ 0.4 लगा रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि मैं सिर्फ 4 वैल्यूज सिलेक्ट कर रहा हूँ। फाइन, राइट फ्रॉम हियर। यस सर। डेसिमल के बाद अगर मैं फ्लोट पे जा रहा हूँ ना, तब डेसिमल के बाद लेंगे, अदरवाइज इट इज नॉट एन डेसिमल, वी आर सिलेक्टिंग अ पर्टिकुलर वैल्यूज, सो दिस इज जस्ट एन कंस्टेंट, so that we are calculating those values. So when I am aligning f, so it means that I am taking the precision, we are having constraint of 2 right after your precision value. Now instead of a, I can put an special character. Sir. So this is, yeah सर जैसे अपन ने ऊपर के करे तो उसमें 10 अपन ने डाले इनपुट में, आपका जो नाम है वो 8 लेटर वर्ड है। हाँ, और फिर जो बाकी की 2 स्पेस थी वहाँ पे अपन ने ए लेटर हाँ। प्रिंट डलवाया। हाँ, यहाँ 0 पैडिंग करवाई मैंने, हाँ, ए पैडिंग करवाई, या तो जहाँ पे अपन थर्ड इसमें 6 लिखा है तो आपके इसमें पहले 6 लेटर दिखना चाहिए, मतलब नहीं, सिलेक्ट अगर मेरे को सिलेक्ट करना होता तो मैं सिलेक्ट पर यहाँ लगाता कुछ, लेट से आई लाइक टू कैलकुलेट 4 वैल्यूज, आई एम सिलेक्टिंग ओनली 4 वैल्यूज। नाउ दिस पॉइंट सिग्निफाइज वी आर सिलेक्टिंग 4 वैल्यूज, पर मेरी स्ट्रिंग बड़ी है तो मैं उसमें से 4 क्यों सिलेक्ट करूँ, मेरी स्ट्रिंग बड़ी है ना, मैं उसको स्पेस ज़्यादा अलॉट कर रहा हूँ। ये क्या कर रहा है कि हमारे पास व्हाइट स्पेसेस है ना, उस व्हाइट स्पेसेस को रिमूव कर रहा है, जैसे यहाँ पे मेरे पास व्हाइट स्पेस आ रहा था, देन दिस इज फाइन। अगर मेरे पास व्हाइट स्पेस नहीं है, मैं मेरी इन्फॉर्मेशन तो लॉस नहीं करूंगा ना यहाँ पे, ये इसने ये थोड़ा बोला है कि मेरे को इन्फॉर्मेशन लॉस करो। देखो मेरा ये पुराना एग्जाम्पल था, यहाँ पर दिस इज नेम इक्वल्स टू 10, तो मैं यहाँ 10 स्पेस अलॉट कर रहा था, 10 स्पेस अलॉट कर रहा था, पर मेरा नाम तो यहाँ 23 कैरेक्टर्स का था, तो जब मेरे पास 23 कैरेक्टर्स का था तो मैं यहाँ इन्फॉर्मेशन लॉस नहीं कर रहा हूँ। हाँ, मेरे को अगर इन्फॉर्मेशन लॉस करनी होती तो मैं 0.8 लगाता या 0.6 लगाता या 0.4 लगाता, तो इस जगह पर मैंने अभी यहाँ कुछ नहीं करा था, इसका मतलब ये है कि मैं इन्फॉर्मेशन लॉस पे नहीं जा रहा हूँ। नाउ आई एम व्हेन
I like to go for some information loss, then I'll add this 0.4 and then it will reflect answer that AA then Abhi. Fine. ओके सर। नहीं और कुछ प्रॉब्लम हो तो पूछ लो मुझसे। सर मीन्स हम जो 10 जो हम लिख रहे हैं तो वो बस स्पेस के लिए, अगर हमारी space, स्ट्रिंग हाँ। से ज्यादा स्पेस बची तो वो ए से फिल कर देगा, अगर हाँ। कम हुई मतलब स्पेस नहीं हुई तो वैसे की वैसी स्ट्रिंग प्रिंट कर देगा। या वैसी की वैसी रहेगा। हम उस पे कुछ काट चाट नहीं कर रहे ना, हम तो स्पेस अलॉट कर रहे हैं। दिस इज एन राइट फॉर द अलाइनमेंट ऑफ आवर स्ट्रिंग कि मेरे पास अलाइनमेंट है। देखो बाय डिफॉल्ट मेरे पास यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू है, मैं कहाँ पे अलाइनमेंट करूंगा, क्योंकि मेरी स्क्रीन को मेरे को अलाइनमेंट पे लाना है ना। अब मेरे सिस्टम का एस्पेक्ट रेशियो चेंज होता है। मान लो मैं इसको छोटा कर देता हूँ, मेरी स्ट्रिंग मैंने इसको मिनिमाइज कर दिया, तो मेरी पास इतनी बड़ी स्ट्रिंग आई, तो इस स्ट्रिंग में मैं कहाँ करूंगा, तो इसका राइट अलाइनमेंट यहाँ पर आएगा, तो यहाँ पर राइट अलाइनमेंट चेंज हो जाता है। तो हम क्या करेंगे कि हमने उसको पहले इतनी स्पेस दी और इस स्पेस पे वो राइट अलाइंड हो, लेफ्ट अलाइंड हो या उसके आगे कुछ करें। व्हाई? बिकॉज वी आर हैविंग डिफरेंट डिस्प्ले aspect ratio for our system. Aspect ratio मतलब this is the display. By default this is 1022 and 1074 and 848 ऐसा कुछ aspect ratio होता है। आप राइट क्लिक करके सिस्टम के डिस्प्ले में देखना, आपको aspect ratio अलग अलग दिखता है। Is it fine? Yes sir, thank you. ये सब डिस्प्ले के लिए है। Now instead of A we can add some special character over here, so I am just adding my special character over here. So this is my special character and I am going for this central alignment. तो मेरे पास जितनी spaces बची, so I can go for this $$ over here and $$ over here. Instead यहाँ पर हमारे पास ये white space string में थी, तो इस white string की white space को उसने नहीं हटाया। उसने 15 में से जो values बची थी by default उसको उसने $$ से हटाया। Now we are having some signs available. So let's say I am passing this pi and minus pi, so this is 0 reflects your first pi and this minus pi, so it reflects so this 1 reflects your minus pi. So I am going again for 2 point of decimal values and I am not going for any zero padding. So we are having 6 spaces over here and I am having 5 spaces blank spaces over here. Now this is just a demo. Now I am going for replacing, let's say मेरा ये माइनस यहाँ आ रहा था, instead what can I do is that I can add this 0 sorry is equals to operator over here. So ये क्या करता है कि आपका जो सिग्नेचर साइंस हो जाते हैं, तो ये साइन को अगेन लेफ्ट अलाइन कर देता है. सो व्हाट इट डज इज इट प्लेसेस एनी फिल कैरेक्टर्स बिटवीन योर साइन एंड डिजिट्स. तो मैं यहाँ पर अगर कुछ स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पर मैं फिल करना चाहता था, लेट्स से आप कुछ भी स्पेशल कैरेक्टर यहाँ फिल करना चाहें तो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं. सो दिस इज हाउ वी कैन place an special character in between your sign or the magnitude of your digit. So we can place over here, so it creates an space for your calculation. So this is just on display. So आप कैलकुलेट करके देख लीजिएगा, ये सिंपल सी मेथड्स हैं और ये प्रोग्राम चला के देख लीजिएगा. अब मैं इसको थोड़ा सा आगे चलना है. सो दिस इज वेयर माय फास्ट स्ट्रिंग. सो दिस इज जस्ट एन डिस्प्ले मेथड्स. नाउ when we are going for some find command, say let's say I am just finding Abhi right from this string, so I can use string dot find. So where is Abhi? So this Abhi strings available right from the 0th position, so this is my 0th position available. Now I am searching high, so high available right from your 3rd location, so it reflects your 2nd because 0 1 and 2, so this reflects your 3rd location. Then I like to find my blank space available here, so we are having 2 blank spaces available here and after H, so we are having 2 blank spaces. So it results the first blank space available here, so this is first spaces because these are 8 characters, and this is the 9th space, so it will give you 9th position right from here. Fine. So these are some simples. Then I like to find this string available here, so this is on the 9th position. Then I like to find hello in my name, so hello is not available in my name, so it returns minus value from there. Now again I like to find Abhi in my string, but I like to find the 2nd position. By default when I am finding this Abhi, so this Abhi is available on the 1st position, तो पहली पोजीशन को मैं छोड़ना चाहता हूँ. देन 2nd ऑकरेंस जब इस अभी का आ रहा है, तो 2nd ऑकरेंस मेरा इस पोजीशन पे आ रहा है, तो इट रिफ्लेक्ट्स योर 23rd पोजीशन ओवर हियर. सो मैंने पहला अभी छोड़ा है, देन
I am going for the second location, so it reflects my second location available here. So आपके पास जितना पोजीशन होता है आप कितनी बार उस वर्ड को छोड़ के आगे बढ़ सकते हैं. So आप यहाँ पे बढ़ाते जाएं 2 3 4 तो उतने टर्म्स वो छोड़ता जाएगा. Now we are having some sequences. Now I like to add some sequences. Let's say this is my sequence, so this is sequences 1 2 3 4 and 5. Now I like to add these sequences. So this sequence I use this plus operator because these are the numerical or integer values, so I cannot go for a join operation here. You एक बार ध्यान से देखना, we cannot go for this join operation because this is a numerical value. We can use this function or join function only for the string position. So we are having a string available here. This is my string because it is placed inside code. So this is my string available here while this is my integer values. So I am having some sequences. So this is my sequence 1 2 3 4 5. These are few characters. Then I am having again a character. This is plus character. You can use any character over here. So this is my again a special character. Then I am using separator join. So this is my separator dot join. Then we are having sequences, so we can use this plus, so we can have a new string that is 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5. Even I can use plus minus over here, and again I am try to compute. So again this is 1 plus minus 2 plus minus. So this is my just separator. So we can go just in reverse direction again for all those things. Now a simple usage is that we are having some different directories available, and we have to make it path, so like in your system. So this is my path, so this is my directory, so this is my list available here. So this is a space, then user, then bin, then so on. So this is my separator. So this is separator dot join directors. So it will give you a user slash bin slash environment. This is used in your Unix or the Linux environment. Like in your case of Windows, so what can we do is that we are adding C, then we are having some directories. So C, then what is my separator function here? My separator function is this, again this slash, because this is slash is escape sequence, so I put it 2 slashes over here. So this is my 2 slashes. Then first is for avoiding escape sequence, and then again my slash over here. So this slash dot join dis. अगर मेरे पास ये वाला स्लेश यूज करना होता तो मेरे को 2 बार स्लेश यूज करने की जरूरत नहीं पड़ती, बिकॉज दिस इज नॉट एन एस्केप सीक्वेंस. फाइन. सो हम इस पे काम कर सकते हैं. ये इसका यूसेज कहाँ यूज होता है? लेट्स से हम जब वेब स्क्रैपिंग करते हैं तो हमको नए वेबसाइट्स कॉपी करने होते हैं, उनके पाथ कॉपी करने होते हैं, तो हम इसको यूज कर सकते हैं. हम इसका जस्ट रिवर्स 1-2 एग्जांपल के बाद जाते हैं कि इसका एग्जांपल कैसे जा सकता है. नाउ वी आर हैविंग सम लोअर फंक्शन एंड द राइट फंक्शन. सो लेट्स से माय नेम इज रिटन इन सम, जैसे अभिषेक रनिंग में लिखा है, देन सिंह इज कैपिटल, देन राठौर फिर कुछ भी लिखा है. सो आई लाइक टू लोअर केस ऑफ दिस वैल्यू. सो दिस इज माय लोअर केस वैल्यूज. तो हम ये वाली स्ट्रिंग मैचिंग पे काम करते हैं. ये सारे फंक्शन क्यों? जैसे हम आप लोगों की अटेंडेंस अभी ले रहे हैं. सो किसी बच्चे का नाम जो है लोअर केस में आ रहा है, किसी बच्चे का नाम जो आ रहा है वो अपर केस में आ रहा है. और जब हम आपकी अटेंडेंस मैच करते हैं तो एक बच्चे की अटेंडेंस मैच करने की बजाय हम एक पाइथन की स्क्रिप्ट लगा लेते हैं, जिसमें से आपके नाम जो अटेंडेंस शीट डाउनलोड होती है और आपकी जो अटेंडेंस शीट होती है उससे मैच कर लेते हैं, जो प्रेजेंट होता है तो वैल्यूज आ जाती हैं. अब प्रॉब्लम क्या होती है, कई बार आपका जो डेटा है कुछ नाम लोअर केसेस में, कुछ नाम अपर केसेस में, तो इंस्टेड क्या करें, दोनों की स्ट्रिंग मैच करनी पड़ती है. तो सभी को हम लोअर केस में कर लें एंड देन वी कैन गो फॉर दिस लोअर और वी कैन गो फॉर हायर अपर स्ट्रिंग. आपको जैसा करना हो, मतलब दोनों तरफ से हमको सेम सीक्वेंस होनी चाहिए ताकि हमारी स्ट्रिंग मैच हो पाए. फाइन. नाउ आई एम जस्ट चेकिंग. मैंने इफ अभी यूज करा है, मैं इफ आपको बाद में बताऊंगा कैसे यूज करना है. सो इफ अभिषेक इज इन नेम, सो मेरा नाम बनाया था अभिषेक सिंह राठौर. सो दिस इज इफ अभिषेक इज इन नेम, सो इट विल रिजल्ट्स इन फाउंड. सो क्योंकि यहाँ देखिए ये दिस इज इफ अभिषेक जो था वो स्मॉल कैपिटल में, ए जो है स्मॉल है या बड़ा है, तो इसका रिजल्ट जो है वो कुछ नहीं आ रहा. नाउ आई लाइक टू कन्वर्ट इट इनटू दिस नेम डॉट लोअर. सो दिस अभिषेक is available in name dot lower, so it will return you a found. So this is found. ये सिंपल सा यूसेज था जो मैंने भी आपको बताया. Now we are going for C casing. So what is this C casing? C casing, it means that we are capitalizing
the first word of first character of each word. So ये C casing में क्या करेंगे? This is we are going from this title character, our running condition. So this is that all folks. So this is my string. That's all folks. So then we are going for title. So what it reflects is T is converted into to uppercase, and this is again on uppercase, then A is again uppercase, and this F is again uppercase. Or we can go for just an alternative, or we can alternative case. So another function is that string dot keyword. So you have to import string library from your Python APIs, and then we'll go for string dot keyword, then use this string over here. So again, this is again the second usage. So you can go for either both case. I suggest that you should go for this because you don't have to import all those things right from here. So this is a simple usage. Now I like to replace some commands. Let's say I like to replace ease by ease. So this is my string, this is my test string. So this test string dot replace ease by ease. So this ease is replaced by TWES. So these are simple usage available here. Now हमने अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे 1 + 2 + 3 + 4 ये वाला कमांड बनाया था. अब इसका जस्ट एन रिवर्स. सो फ्रॉम देयर वी आर हैविंग सम जॉइन ऑपरेशन. नाउ इसमें हमारे पास स्प्लिट ऑपरेशन है. सो 1 + 2 + 3 + 4 + 5 दिस इज माय स्ट्रिंग. सो आई लाइक टू split this string into sequences, and this is my split point. So this is my split point. So it returns is 1 2 3 4 5. Again these are the strings. Again my user dot bin, the user bin and env. So this is my separator string. So this is my again separator string. Instead when we have no separator string, it means we are having some blank spaces available. So आप यहाँ पे सिर्फ split कर लें तो by default वो blank space से आपकी string को replace कर देगा. So these are the simple usages available for here. Now we are going for stripping method. So what it does, the strip method returns a string where the white spaces on the left and the right. So what it does is it trims your value. Usually अगर आपने कभी विजुअल बेसिक चलाया होगा तो हमारे पास जैसे मैंने कभी कभी नाम डालता हूँ कहीं इनपुट बॉक्स में, तो शुरुआत में कुछ 1-2 स्पेसेस ओवर हो जाते हैं, तो हम क्या करते हैं कि हमारी स्ट्रिंग को यहाँ से स्पेसेस हटाने की कोशिश करते हैं. तो यहाँ पर ये बाय डिफॉल्ट अगर यूज़र के कारण हो सकता है कि कुछ वैल्यूज़ गलत चली गई हों और यूज़र के कारण यहाँ गलती से कुछ छूट गया हो. बाय डिफॉल्ट अंदर की चीज़ पे हम बात नहीं करेंगे, यहाँ से गलती से कुछ छूट गया और यहाँ से कुछ छूट गया, तो इसको कैसे रिमूव करना है. सो वी आर हैविंग सम स्ट्रिप मेथड. दिस इज जस्ट सिमिलर टू द ट्रिम मेथड ऑफ विजुअल बेसिक इफ यू आर कंफर्टेबल विद विजुअल बेसिक और इवन C#.NET एंड सो ऑन. सो आगे पीछे की जो वाइट स्पेसेस हैं, अंदर की स्पेसेस नहीं, आगे पीछे की जो वाइट स्पेसेस हैं, दिस आर ट्रिम्ड बाय योर स्ट्रिप मेथड. सो व्हेन वी आर सेइंग दिस इज नॉट गोइंग फॉर द इंटरनली वाइट स्पेसेस, दिस इज ओनली फॉर द राइट एंड लेफ्ट और आजू बाजू के आखिर की जो वैल्यूज हैं. सो अगेन आई एम जस्ट लाइक टू सर्च दिस वैल्यू. सो आप कभी से इसका यूसेज क्या होता है, जैसे हम इंटरनेट पे कभी सर्च भी करते हैं. सो आई एम सर्चिंग अभिषेक, बट बाय डिफॉल्ट मेरे पास कुछ स्पेस छूट गई. सो व्हाट वी कैन डू इज दैट वी कैन गो फॉर स्ट्रिप मेथड. सो ये वाली जो मेथड है इसका तो आउटपुट नहीं आएगा. क्यों? बिकॉज दिस नेम इज नॉट अवेलेबल इन माय नेम लिस्ट. इफ वी आर गोइंग फ्रॉम सर्च डॉट स्ट्रिप, सो इंस्टेड ये क्या करेगा, यहाँ से इस वैल्यूज को हटा देगा. देन अगेन दिस अभिषेक इज अवेलेबल. सो व्हाट इट डज इट गिव्स यू वैल्यू दैट इट इज बीन अवेलेबल ऑन योर स्ट्रिंग. फाइन. थोड़ा सा फास्ट हो रहा है. आर यू कंफर्टेबल? Yes, sir. Okay, fine. Now I am, instead of stripping white spaces, what we can do is that we can customize. We are having some customized strips available. So इस फंक्शन के अंदर आप एट्रीब्यूट में, लेट से मेरे नाम के आगे अभिषेक में से मैं अभी स्ट्रिप करना चाहता था. सो व्हाट वी आर हैविंग इज दैट अभी हट गया तो वी आर हैविंग ओनली शेक अवेलेबल. सो दिस इज शेक सिंह राठौर. सो fine. So I am stripping my again value. So we can go for stripping. Even I can go for, let's say I am stripping Rathore available here. So this is again I am putting. So I'll get Abhishek Singh. नहीं, आखिरी वैल्यू नहीं देगा. नेम इज नॉट डिफाइंड. फाइन, बिकॉज मैंने यहाँ नेम को डिफाइन नहीं करा था, मैंने उसको चलाया ही नहीं था. सॉरी फॉर दैट. सो लेट्स से आई एम नेम is equals to
सो मेरे पास ये स्ट्रिप हो गया. सो दिस इज माय स्ट्रिप वैल्यू अवेलेबल हियर. फाइन. Now again these are simple usages, so you can go for either we can strip from the left value or we can go for the right value and so on. So you can have this L strip. So L strip क्या करती है? So this is my just an value that print test string dot strip. So this is my test string. So this is hello, how are you, and we are having lots of white spaces in the left and the right side of your string. So I am just going for test string dot strip. So it removes all the white spaces. So this is my string. Then I am just checking my values, this string. So this is my test string. So we are having lots of white spaces available here right from here. Now I am just going for left strip. So this left strips क्या करता है? आपके left side का white spaces हटाएगा. Then when we are going for right strip, तो ये आपके right side का white spaces हटाएगा. So these are few functions that can be used for stripping or taking input from your user, and you can avoid white spaces so that your calculation will be correct. Now we are going for some translation. हम even जब natural language processing में जाते हैं तो हमारे पास अलग अलग translation आते हैं. So this translation is just similar जैसे हमने अभी replace command use करी थी. This is just a translation, but it makes something efficient for you when you are going for this natural language processing. So हमारे पास जैसे is, as जैसे अमेरिकन इंग्लिश में कुछ होता है, हमारे पास जैसे अमेरिकन इंग्लिश में COLOR होता है और ब्रिटिश इंग्लिश में COLOUR होता है. तो व्हाट वी कैन डू इज दैट COLOUR में से O एंड U को हम रिप्लेस कर सकते हैं सिर्फ O से. तो दिस इज व्हाट वी आर हैविंग सम translation available here. So this is my some string. So this is my some table available here. I don't have some. So हम एक टेबल बना लेते हैं. This is how we are making some translation table available. So first we are making a translation. So हमारे पास अगर KZ आ रहा है तो हम उसको CS से रिप्लेस करेंगे. एक टेबल बन रही है that we are having CS and KZ. So ये दोनों एक दूसरे के हो सकता है कि एक दूसरे को हम यूज कर सकते हैं रिप्लेसमेंट के लिए. Now we are printing a table. So we are when we are going for printing a table, so this is how we are having some values. This is CS and KZ. तो ये इसकी उसने कुछ values यहाँ पर आपकी print कर दी. उसने कुछ hash table बनाया था, उस hash table की values print कर दी. Now I like to translate this table. So we are having some CS available here. So हमारे पास कहाँ आ रहा है CS? CS नहीं आ रहा. So what it does is that S is replaced by KZ, C is replaced by K, and S is replaced by Z. So when we are encountering this S, so this S is replaced by Z. So these, then again S is replaced by Z. Then again we are having this is an incredible this C. So this C is replaced by this K. So what we are doing is we are having some hash table available. So we are making some hash table. So this C is being replaced by K, this S is replaced by Z, or this CS is being replaced by KZ, or we can have this Abhishek. So I can have 8 character word is being replaced by another 8 character word. So this is how we can make our changes that are possible. So first step is to make your translation table, and right from your translation table your Python interpreter checks all those values and replaces all those values. So this is test is this S is replaced by this Z. So this is a replacement. Now we can have some specific we can delete some specific letters. So let's say we are adding some third parameter. So this third parameter, so we can remove this third parameter right from your list. So this C is being replaced by S, this S is replaced by Z, and when we are encountering this Z, it means that we have to delete this T right from your string. So when we are going from this is, so this T is being deleted. So first is your source, second is your destination, and third parameter is what you can delete right from your string. So we are having 3 parameters right from source string. So this is my source string. So this is being replaced, and this is the replaceable item, and this is what we have to delete right from your string. So these are 3 items which are being available. Now instead of this T, what we can do is that we want to remove our null spaces. So we can
put nothing over here, but just an white space available here, because white space is again, white space means this is just an space bar. So this white space is again a character, so it has some Unicode values available. So for this Unicode we can remove this these as a these, and this white space is being replaced by nothing. So we have no white spaces available over here. So this is again some usage available. Now you can go for checking some different methods. So you can check, is alphanumeric value, or this is an alphabetical value, or is a decimal value, or is this digit, or is this identifier, or is lower value, or is numeric. So you can go for all those types of function. So मैं इसकी Jupyter notebook share कर दूंगा GitHub पर, then you can go for. Now we are going from some dictionaries available. So what are these dictionaries? So in this dictionary we are having some, let's say we are having two arrays associated with each other. Let's say I am having some two lists available. Let's say first is Abhishek, second is Anuraj, third is Ajay, then Amit, then Veer. So these are my family members' names. So and these are associated my their date of birth. So this I born in 1984, my son born on 2015, my big brother born on 1982, and Amit born on 1989, and Ajay son born on 2018, and so on. So I like to check whether मेरा date of birth क्या था. तो what we have to do is that we have to go for, let's say when name what is the position of this Abhishek in this list. So मैं यहाँ से इसकी position उठाऊंगा, फिर इस लिस्ट में या इस सीक्वेंस में उसकी पोजीशन उठाऊंगा और उसको मैं यहाँ रिफ्लेक्ट करूंगा. सो व्हाट वी कैन डू इज दैट, लेट्स से आई टू चेक द IC's birthday. So this is the nickname of my birth. So let's say this is IC's birthday, sorry, Anuraj's birthday. So what is the index position of this Anuraj over here? So index position of Anuraj is on the first position. So I am just getting the position of Anuraj. So it will give me the position of Anuraj. So it will give the position of 1. So it gives me a value position 1. Then I am passing this 1 into year. So it will give that 2014. So this is how we can map two different arrays with each other. So this is just a very difficult item. So when we are having some very large lists available. So what we can do is that we can associate all those values. So we'll use these dictionaries. So what are these dictionaries? So these dictionaries are just associating two arrays. So let's say this is my key, so this is my key, and this is my value. So what we are trying to do is that we are associating key values with each other. So this is my key and this is my value. So let's say again this is my phone book. So what is मेरे पास यहाँ नाम और यहाँ फ़ोन नंबर होता, तो दिस इज अभिषेक का फ़ोन नंबर, लेट्स से एंडिंग में 20377 एंड सो ऑन. सो हम यहाँ की जो वैल्यूज़ हैं वो वैल्यूज़ को यहाँ पर हम एसोसिएट कर सकते हैं. लेट्स से अगर मैं यहाँ पर अगर इसको यूज़ करता तो मैं एक DOB बनाता, लेट्स से अभिषेक देन कॉलन 1984, then Anuraj, then column 2015. Similar case, this is my phone book. So instead of going for two different arrays, what we are having is that we are creating a dictionary. So what is this dictionary? So this dictionary is the combination of two different sequences. First is the key value and second one is the its index value, sorry, its value. So this is key and this is value. So we are combining this key and values together to make an another new sequences. So first sequence हमको कैसी मिलती थी? This is list. This list is reflected by your square bracket. Then we are having some tuples. Those tuples are immutable. So उन tuples को हम कहाँ से replace show करते थे? उस replace को use कर सकते थे हम ये small braces से और parenthesis से. Then third we are having another sequence available. This sequence is represented as this curly bracket. So this sequences, in this sequence we are having two different combination of two different sequences, and it is being represented as a key and value. This is my key and this is value. Again this is my key and again this is value. This is key and this is value. So I am just this is a way how we can create a dictionary over here. So this is phone book and I'm just printing my phone book. So in my phone book this is an Abhishek and this is number associated with each him, and this is Ajay and is associated phone number with Alcosa.
The another way is to create dictionaries. Let's say we are having a list available. So this is my list. In this list, we are having a one tuple. This is my one tuple, and this is again my second tuple. So what we can do is that we can create this by list. So let's say this might be an key, and this is the value. Again, this is key, and this is my value. So what I'm trying to put is that, let's say initially हमने इनिशियली एक लिस्ट बनाई है, बिकॉज दिस इज इन माय स्क्वायर ब्रैकेट. सो इस स्क्वायर ब्रैकेट में फर्स्ट आइटम क्या है? इस स्क्वायर ब्रैकेट में फर्स्ट आइटम है मेरा एक अगेन टपल. फाइन, दिस इज इम्यूटेबल व्हाइल दिस लिस्ट इज म्यूटेबल. सो दिस इज माय फर्स्ट आइटम, दिस इज माय सेकंड आइटम. अगर इसमें से आप और कुछ जोड़ना चाहें, लेट्स से मैं इसमें से और कुछ जोड़ना चाहता था, जैसे लेट्स से यूनिवर्सिटी. सो आई कैन ऐड दिस इज एन S triple V. So this is how we can go for creating a list. Creating a list. Now I'm just like to create dictionary right from this list. So what we can have is that we can use this dictionary function over here. So this is my dictionary function. So this is dictionary function. So it converts. So the first item becomes the key value, second items become the values, then again the first item of this second tuple is again a key, and this is the value, and again this is a key, and this is value. So I'm just asking, what is your name? So my name is Abhishek. What is your age? My age is 36. What is your university name? So I'm saying that my university is S triple V. So this is again where another way to create a dictionary right from your list and tuple. So this is the first way. This is the another way. Another way is to we can use again a dictionary name, and we can create name equals to Abhishek and age equals to 32. So it means that this name is key, and this Abhishek is value. Again, age is again key, and this what we can say that age 36 is again the value. So this is how we can identify the different ways to create your dictionaries. Okay, so I am sharing this dictionary, and you can go through this dictionary. So if you are having some problem, then you can ask me. Otherwise we can start with something good in the next lab. So अभी तक जो भी पढ़ाया था समझ में आया आप लोगों को? यस सर. ओके फाइन. Yes, sir. तो मैं आपको शाम को ये शेयर कर दूंगा, क्योंकि अभी मेरा कॉलेज बस 2 मिनट में खत्म होने वाला है.